Siaga Rianto, Rianto. Ayo kita jalanin parayatna. Ah, pang kéto suba, pang kéto suba. Ayo tuh. Ayo, sampun malu. Nah, sayaga, sayaga, di bangsa ini bekerja. Apa ada titah Sang Maharatu? Bangsa sayaga, rianto, rianto. Ada pinsahanané mandah, mandah, rianto. Yukti mabener anu kabinawa mawisésa pinucap paluan. Saja, saja mawibawa, bala yuda jati. Bawa, wibawa, prabawa, sing ada nyamané pada. Lah, apa bawa? Nah, Bli. Ngobrol-ngobrol, ngomong gening-gening sedaya. Anu bayu di kanang paduan. Rimangga. Sida sidi manik, angaturaken ayah dening neta sida sang Maharatu. Arepin senganane punika sedaya. Mabela mati, bayang-bayang. Iya. Jani, jani, jani. Sayaga, sayaga begitu. Sesudah arep tanding kalawan besar-besar. Jalan latih tanding, gimana jalan latih tanding? Pastinya. Yuk, 5 menit kamu sesa. Ade jani, sayaga jani. Ah, pang kéto, pang kéto, jago, jago. Nah, nah, pindah, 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 pindah. Yo, datang malu, datang malu, datang malu. Anggota kote mau dipakai. Yén suba dadi bala yuda, wah, harus mabela mati. Bener. Nah, nah, pang kéto, pang kéto suba. Suba, jimat latihan jadi pinggir, pinggir, jadi pinggir. Rapi jero. Malu ada saya. Ada banyak, ada juga yang bagus sampai. Rimangké kita, dumaris angon aduh, ini genah bersama. Ada, ada. Alihang iban kita, Mos. Yo, duno yang kepriyato, apan mesah kabinawa kawan tesiang. Do, duno sayaga, Ci. Do, bener, bener. Mangkin merapi. Ya. Bang sida jangkep bala wadon ing. Apan wira yuda suba sayaga ngluluh genah sadaya. Ane jani, jalan, jalan bang sida napak pertiwi anu kinucap bala wadon. Pasukan berkuda. Bang sida jangkep pasukané. Jadi, mana yang itu? Dah tabang, dah tabang. Eh, bala uda kan kuda sedaya kaya mangké. Lumaris bukita manjing maring kanang pertiwi. Ana te jero penesa. Gunung Kawi. Arep-arep kalawan to sedaya kayu. Nah, para watekin bala kuda makasami. Dabdabang, dabdabang, dabdabang. Niki minakadi pawéng wikan jagat bénjéngé, minakadi Jero Bendésa Gunung Kawi sampun nyadia nyanggra pamijilan déwa ajak makejang. Nah, dabdabang, dabdabang. Wéh, terus, terus, terus. Nah, sampun. Pasukan bala kuda sampun minakadi tedun. Taler bala yuda duéné sampun sregep. Mangkin punapi? Paman. Ya. Medar maring kandang jagat Seraya Kayu. Inggih. Napi raris? Jani pang sida jangkep tel pawecanan Ida Sang Maha Pandita. Inggih. Mula antes iraga pinaka damuh Ida Sang Maha Kawi. Aduh, aduh. Ya, sebab pangubakti Ida Hyang Pramesti. Mangké tangkil linggih Ida Sang Hyang Pasupati, pamekasing Ida Sang Hyang Pramesti Guru asapunika kadi tiang. Jani, jani jalan.